Ơ lam bol mơ găp pio, kop su Covid-19 neh rle geh sin bơrkăng. Maya he a geh sin iăp, ma pan lơk pran bruah rjang tam dra kop su. Bal mhơ ala ƀon tơrgum tơlich lơh bruah nin, dơng tam pơgơl thua kis spa. Hơla tơrgum lơh bruah jăt pơta kis ơ spa, tam tu geh kop su Covid-19. Lơh pran bruah tach ruăt phăn, tơrbo gung bơrdiang phăn kuơ, tu kop su geh pơngar. Dơng bruah lơh sa, wơl geh niam, rai kis wơl geh bơ̆t tơngu ring tơl. Bal mơ pơta du nus du nhăm, pơntang chua găn kop su tam lam pol gadi mơ lang bol tam lam lơgar đơs bal mơ ala char Tây Nguyên đơs is. Kơnơm kop su Covid-19 geh tơnrôk, gơnh un lơgar ri mơ wa rai kis niam pa. Kop su Covid-19 gam geh sin kơp niam, rơ pơta sin gar rai kis geh ta, mơ bruah lơh sa geh spơ wơl. Ala pơta kăk kăn tam rai kis ma he tom, adah geh tơnrôk, maya pal geh tơlich lơh bruah cho chong tam pal, dơng gơnh un rơgar ri wơl mơ rai kis niam pa. Tu to ala ƀon ơm tam lam lơgar, neh lơh rơ pơta bruah dơng ta leh tam bruah lơh sa, wơl lơh bruah sa bơ̆t tơngu rai kis ring tơl, jăt nau kơnh bơh lơgar. La tam pal niam ngach ngar sin gar niam kop su Covid-19. Tam ala char Tây Nguyên, kuang ƀon hiu bruah mơ lam lang bol gam pơntang pal sa bar pran, ta leh kăt kăn. Pơntap pŭ priah joi gung, dơng wơl tơ̆n pran bruah lơh sa tam tu kop su. Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xuất nhập khẩu Đăng Phong la dul tam ala hiu bruah cơ khí tam char Đắk Lắk. Bô lah gam lơh bruah ring, tơ̆n tam tu lơh jăt giãn cách xã hội jăt chỉ thị 16. Rlau 230 na chau, tam hơ geh 145 la chau kon chau, neh geh bruah lơh geh prah chin. Tơjik bal mơ hiu bruah cha găn kăk kăn. Tam tu kop su pi do công ty gam dong chau geh bruah lơh geh prah chin. Tam công ty sum lơh jăt 5 ca sát khuẩn găp ngai, srôm kơmbung mơ lơh jăt nau nin bơm pol snơm. Wơl hi tơrgum sin kơp tam pă, sach rwah geh chông nha. Ala silei pal lơh, silei pal pơntap, sơmĭn jăt hơ, dơng tơngu chông nha, lơh tơniam bruah. Pơdơng phăn, pơntap tay dây chuyền pa, ngui dong công nghệ niam pa, tơngu chông nha bruah lơh. Bal mơ sơrgăp tơlich ala bruah lơh, dơng tam pal mơ kop su, la bruah lơh bơh chơm, geh mpôl bruah do tơlich lơh tam du snăm rlau. Ring bal mơ hơ, la tơlich lơh bruah rjang tam dra kop su, tus chau lơh bruah, dơng kơp na chau lơh bruah, gĭt sơrgăp pleh kop Covid-19. Sum tam tu Buôn Ma Thuột giãn cách xã hội, hiu bruah neh lơh jăt pe du ba, dul kung gung, bar anih tus jơ ala chau in. Tam kal kop su pi do, công ty neh lơh jăt jơnau nin bơh lơgar, tam bruah rjang tam dra kop, lơh jăt 5 ca. Công ty gam pơnching tum is dơng sum tam tơnrô, ala chau lơh bruah, lơh jăt jơnau, rjang tam dra kop su bơh lơgar. Char Đắk Lắk tu to geh rlau 10.000 hiu bruah, pơnching bruah lơh 350.000 na chau in. Tơ̆n bơh tu kop su Covid-19 gơlich, Ủy ban nhân dân char Đắk Lắk neh tơlich lơh rơ pơta bruah, dơng geh in tam pal, geh phăn, mơ sơrgăp lơh bruah niam chau in. Jăt hơ Sở Công Thương neh dong pol bruah, lơh niam ala sra pơ-ar, pi bơnkuăt lơh bruah, tĭ lam lơh bruah, geh dơ̆ pơta dong kơl bơh lơgar. Bal mơ ala hiu bruah, lơh niam bruah, sơrgăp tơl phăn ban tam pă, ta leh kăk kăn, kuah kol ala hiu bruah tam char. Lơh bruah mơ ala hiu bruah, tĭ lam bơchôl ala mpôl bruah, lơh niam bruah rjang tam dra kop, sơrgăp bruah lơh sa. Bal mơ hơ, bal mơ hiu bruah, sin chau geh pơta kăk kăn lei, kuah kol lei, dơng lơh ala pơta bruah ta leh. Họ vướng mắc cái gì để mình có các cái giải pháp mà để hỗ trợ, để mà tháo gỡ cho nó kịp thời. Tây Nguyên la anih tam chi rong phan dơng tơmlam lơgar, bal mrơ phan pi cà phê, hồ tiêu, sầu riêng. Maya, bơh aniai kop su Covid-19, gen brua păn jao phan, pơdiang phan gơ ơ lơs, lơh rơ phan tam chao lang bol tip rơ kăk kăn. Trăp pơta do, ala char Tây Nguyên neh lơh pran pơta păn kuăt tam tách phan chao lang bol in. Bơh hơ, rơ pơta phan neh geh păn kuăt, neh geh tách. Nin la tus ala siêu thị tơmlam lơgar. Siêu thị cũng neh lơh brua mơ Sở Công Thương, mơ ala hiu păn kuăt tam bon, tơrbo ala pô tách phan tam play chi, biăp bum tam char hiu. Bol hi tơrbo gung du mơ Sở Công Thương, mpôl kinh tế tam dra dơng. Dơng kơtui tus rip ala hiu tam. Tam tu glik kop su pi do, bol hi dơp ruăt ala phan tam tam bon. Ta kinh hơ Sở Công Thương ala char Tây Nguyên neh lơh brua bal mơ Cục Thương mại điện tử, Kinh tế số, bơh Bộ Công Thương tơrgum lơh pơta brua gian hàng Việt trực tuyến tam bar sàn thương mại điện tử Sendo.vn mơ Voso.vn. Bơh hơ ma ala pơta phan pi cà phê đặc sản geh guh sàn thương mại điện tử ma công ty Minudo Farm Cà phê bơh Buôn Ma Thuột char Đắk Lắk neh kơtui tus rơ ti chao ngui dong. Bơh hơ khă tách phan tam hiu brua do kơguh bol lah tam tu glik kop su. Tu do dul la dul tam ala pơta brua kua mang ala chao lơh brua in mơ kung la pô dơng chao năch kơtui tup mơ ala pơta phan lơh bơh công ty Minudo. Để người ta thưởng thức được cái chất lượng cà phê của bên Aroco Coffee. Brua yun phan guh sàn thương mại điện tử geh sin la kênh tam pă phan tam pal, tơjik lơh pran brua tách phan ruăt phan chao lang bol tam ala char Tây Nguyên. Goh pơta niam bơh brua lơh rơ hiu brua hợp tác xã mơ chao lang bol neh khin cha păn kuăt, tơrbo dơng phan tam kơtui guh tus sàn thương mại điện tử. Char Đắk Lắk tu do geh 25 hiu brua hợp tác xã neh yun ala pơta phan guh sàn thương mại điện tử dơng kơtui tus ti chao ngui dong. Bơdis he lŏ tus tam siêu thị dơng ruăt phan jăt ala păng thương mại điện tử, brua do kơlơ̆ snăn nin la tam tu kơtup tus kop su. Bol hi lơh pran tách phan jăt ala sàn thương mại điện tử, pơ ala shop hơdang Zalo, Big C. Dong chao bon ơ ir tuh ta gung. Dong chao bon lơh niam brua rơchang tam dra kop su. Bơh aniai kop su, rơ bon ơm lơh jăt giãn cách xã hội jăt chỉ thị 15 mơ 16. Gen pơta păn kuăt tách phan, gơ kung geh pơta pap pơt, gơ kuă kol ơ kơtui tus ti chao dong. Bơh pi hơ, kơnh ta leh pơta kăk kăn tam brua pơdiang phan kuơ, mơ kua mang, la tam anih bon tam chi che rơ tam lơgar he tam hơ geh Tây Nguyên. Tam pơta hơ, ngai 24 kơnai 8 sơnăm 2021, Bộ Giao thông Vận tải neh tơlich jơnau nin số 1570/LM pơ gung rơndeh pơdiang tam tu glik kop su Covid-19. Jăt hơ, Bộ neh ngui dong lung tơlir tam pơta pơdiang gung jơng mơ gung da ling, dơng pơdiang phan kuơ tus ala anih bon ơm. Nin la pơta do geh pơdiang niam bơh pơta lơh sra mơ cấp mã QR. Tam char Đắk Lắk, Sở Giao thông Vận tải neh ai rlau 4000 thẻ dơp rơndeh geh mã QR dơng ala pơta phan kơtui tus anih lơh giãn cách. Pơta do neh dong pơta pơdiang phan kuơ kơtui tup tus lang bol. Pơta lơs tam brua pơdiang bơh char do tus char ndai. Tu găn kơ bon drơm geh quét mã tơl jơnau bơh chao yua rơndeh. Tus rơndeh drơm geh tam mã QR. Kơnh geh ban ta leh kăk kăn kuă kol bơh aniai kop su Covid-19. Wơl dong pơchol bơh tơnguh rai kis brua lơh sa mơ brua rơchang tam dra kop niam lơgar neh tơlich jơnau nin số 005 dong kơl hiu brua hợp tác xã hiu brua tam tu glik kop su Covid-19. Chat hơ lơ gar tơlĭch puăn tum brua, dong kơ ala hiu brua hợp tác xã, hiu lơ brua, wăl kơtui pơntăp lơ brua sa sơrgăp niam mơ brua rơjang tăm dra kop. Sơrgăp brua lơ sa kơtui pơrdiang phăn geh chông nha niam ơ pah kol. Dong kơ khă pria, tơleh kăk kăn tăm pơta pria jin. Bơ khă pria lơ ala hiu brua hợp tác xã hiu brua in pơntăp. Dong kơ khă chau lơ brua ta leh ala jơnau nin. Dơng chau lăng bol kơtui lơ brua nin la chau lơ gar ntai kơtui lơ brua tăm Việt Nam. Ai ala hiu brua hợp tác xã kơtui dơp chau lơ brua. Lăng bol neh dơp mơ pơrni ngăn pơta pơntăng, pơta bantu lơ brua bơh lơ gar. Jơnau nin do la sir tơl. Jơnau do geh pơta ni nin 200 brua lơ ala 60 brua di tu yơ geh chông nha. 180 brua tăm bô 28 mơ dut la dut 28 dul. Gen brua pơntăp pria jin ala hiu brua in la kuơ mang, kung kơnh kơnơm lơ gar bon ơm pôl pria jin, kơnh pơntăp pria ala pôl brua in. Bơdis pơta niam tăm brua lơ sa, gen Tây Nguyên gam geh 100 la dul anih tơrgum, rơp pơta niam tăm brua wa năch bal mơ yau lam niam. Mơya, bơh anei kop mksuh, mpôl wa năch tăm ala bon gam dơh inh, ala brua wa năch ơ kơtui lơ brua. Tăm tu do ala hiu brua wa năch, pal pơjanh tu yơ joi wơng, pơjing phăn lơ gi in niam pa, chai rơgei. Sơbing pơta phăn geh rlau jơh la hang rhiang las cà phê, hiu brua neh kơtui lơ pran brua wa năch tua tus cà phê dơng joh chau năch. Wa năch tus mơ anih cà phê, ha tus anih tăm chi che, la ala anih bon tơlir. Do la du tiah tus dơh jơng. Phát triển du lịch cà phê chúng tôi thấy là một cái hướng mới mà cần quan tâm. Wa năch tus mơ cà phê la dul brua lơ pa ma bol hi kơnh. Nin la Tây Nguyên geh rlau 500.000 lô cà phê. Nin la rup wang cà phê, pơta kis tăm cà phê, jơh ala pơjing pơta niam ngăn Việt Nam in. Bơ lơ ring bal ala pơta brua bơh lơ gar. Pơta kơnh gep sơrgăp brua rơjang tăm dra kop suh gam lơ pran brua lơ sa. Gen ala char Tây Nguyên gam prăp pơta pran tăm tơl pơta brua. Chat kơp yau tăm sin 20 sơnăm 2010, bol lah kăk kăn. Mơya, kơp jơh ala pơta phăn tăm anih Tây Nguyên tăch geh mơnh 200.000 tỷ đồng. Kim ngạch tăch tus lơ gar ntai la 17 tỷ đô la Mỹ. Bol hi pơnchat yal ja, hoi ja, tĭ lăm ala hiu brua lơ niam brua rơjang tăm dra kop msuh. Bol hi kung dan mơ mpôl sơnăm pơgeh pơta sin ai chích vaccine ala chau lơ brua tăm ala hiu brua dơng kơtui sơrgăp lơ niam brua. Rai kis Việt Nam neh găn 3,4 khă gung tăm sơnăm 2020. Mơya rlau gul tu yơ hơ, lam chau lăng bol mơ hiu brua pal kong anei bơh kop suh Covid-19. Mơya bơh pơta lăm bô tăm pă brua lơ, pơta jơh nus bơh lơ gar, bơh ala 60 brua. Gen rai kis brua lơ sa, sin 20 sơnăm 2020, gam tăm khă tơl guh 17,42%, mơ geh ala chông nha niam tăm ala bơnah. Tơrgum lăm bô ăt bô lơ chat ala pơta brua pơchôl bơ̆t tơnguh rai kis. Hoi ja yal tơl git, dong chau bon lơ niam brua rơjang tăm dra kop suh Covid-19. Pơta brua tăm dra kop msuh bi tăm dra chau ia sơtơm. Gam kơtui sơrgăp lơ niam brua kơnh gep, hơ la bơ̆t tơnguh rai kis bon ơm tơ lơ gar. Vừa đảm bảo thực hiện cái nhiệm vụ kép, đó là phát triển kinh tế xã hội. Kop msuh Covid-19 neh geh sin gar niam, mơya he ơ geh sin sơp ma pal lơ pran brua rơjang tăm dra. Bal mơ hơ ala bon ơm, tơrgum tơlĭch lơ ala pơta brua nin. Dơng tu tus thua lơ gar niam pa, kơtui tơrgum lơ niam brua lơ, dơng kơtui pơjing rai kis niam pa tăm anih geh kop Covid-19. Lơ pran brua Bân kuat lơ pal bruă, dang kơtui dong bruă lơ sa hual geh jing niam. Pơchol bơ̆t tơngu rai kis, pơta du nus du nhâm, pơdang chua gan kop dơng. Lam pol gadi, lang bol, đơs bal. Ala char Tây Nguyên đơs is, kơnơm kop su Covid-19 geh tăn rôk, gơnh un lơ gar, ri hual mơ rai kis niam pa. Trạng thái bình thường mới.